بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Закат бохург Ӏарбойн дашах зака, зака язку закатан бохуш долу хандеш орам цу тӀера хьадаьлла ду. Ӏарбоша мича баьхьаниг лелош хилла? Дебар, кхиар, цӀанвелла, хӀума цӀанделла бохуш долчу маьӀниг лелош хилла Ӏарбоша шаьш вовшийн мотт буьйцуш. ТӀаккха Къуръан чохь а «ويزكيكم», шу къинойх цӀандеш, бохуш Дала масийтта меттехь а лелийна а ду и дош. Цу тӀера шариӀат маттахь а терминологи олу, юридический, исламский. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, веанчул тӀаьхьа шарӀо билгалдинчу долчу дохна тӀера цхьана бараме кхаьччи дӀалуш долу цхьа дакъа ду иза. Иза муьлхха хӀума бараме кхаьччи 40-гӀа дакъа ду-кх иза. Дукха даьхний дац кхин ойла йиш дӀадала дезаш дерг. Иштта и маьӀна ду закат бохуш долчу дешан маьӀна. ХӀунда аьлча закатехь беркат ду, дебар ду, кхиар ду, къинойх цӀанвалар ду. ТӀаккха маттаца хоттаделла уьйр а йолуш, термин шариӀатан матте йиллина термин ю-кх зака бохург. ТӀаккха цхьа барам дӀалуш болчу дакъа тӀера вай ма-аллара, масала, ахчан тӀера, деши, дети я цуьнан меттана ахча хилла лелаш долчу дохна тӀера, тӀаккха дӀадала дезаш долу даьхни, масала, 2 процент, ах процент хуьлу иза. ТӀаккха важа даьхни делахь хьели олуш долу, бежин, тӀаккха гомаш, газ, жа муьлххург эс тӀера, церан шайн барамаш бу, бежнаш 30 бежне даьлча. ТӀаккха газ уьстагӀ 40 тӀера хьал ду, эмкалш 5 тӀера хьал ду. Шен-шен барамаш шарӀо билгалбина, амма шен цхьа определённо билгалчу бараме кхаьчча дӀалуш ду. Закат далар бехкамаш хан хӀун ду аьлча, бехкам шо хьовзар ду. Муьлхха даьхни хьан карахь делахь, цу тӀехь шо хьовзар ду. Шо хьаьвзачу хенахь ваӀдиллина даьхни хуьлу, масала, соьмаш хилийла иза, тӀаккха валютица, я дешица, детица хилийла иза, тӀаккха я даханца хьели олуш долу, бежин делахь, кхин делахь, 40 уьстагӀ, 30 бежин вай ма-аллара. Иза шен бараме кхаьчча, 96 грамм деши. ТӀаккха иштта 200 шай ду дети ахча. Цуьнан шен бараме кхаьччул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа шаре дала деза. Ткъа 96 грамм ахча дешица барам хӀотто безаш бу, соьмаш дала лелаш. Цу тӀера, тӀаккха, 96 грамм деши кхаьччи, шен барам и 40 декъе декъчи бохуш болу барам бу иза, рубӀул-Ӏушр олу цунах. ТӀаккха четверть десятого, итталгӀачу декъан диъалгӀа дакъа боху маьӀна ду цуьнан. И дӀадала деза, оцарна шо хьовза деза. Шен дуьзчул тӀаьхьа. Амма йохк-эцар кхин низам ду. Йохк-эцар хьо соьман тӀера бен дӀа ца волавеллахь, йохк-эцар ният долуш, последовательность йолуш, хьо юхкуш, оьцуш хьан вогӀуш хилчи, и даьхни шо чекхдолуш дагардан дезаш ду. И шо, тӀаккха, бутт цӀин баларан бусалбанех шо ду, бутт цӀин баларца вай лоруш долу. Оцу шарца шаре даьлча, даьхни цу тӀера закатан дӀадала деза. Хьо, вай ма-аллара, хьо шайна тӀера бен ца волавеллехь, в конце года и хьан товар охьадиллина долу, 96 грамм деши бараме кхочуш делахь, цу тӀера закат догӀу. Иза вай уммат дукхах болчу Ӏелим наха ахчане а даьккхина, ахчан мехаций духкучу дийнахь, цуьнан болчу мехаций дӀадала дезаш ду. ХӀунда аьлча нахана хӀун моьтту, ахча дала деза аьлча, товар бен ма ду, и товар дала ца ма хеза, уьш олуш берш хуьлу. И товар ша ахча ду. И кехат делахь, кхидерг делахь, и вай бараман оцу дохнан мах хадош лелош, измерять деш барам бен бац и кехаташ, и кехат санна ценность йолуш, мах болуш, товар эчиг, дечиг башхалла яц, юхкуш, оьцуш шарӀо даьхни лоруш йолу хӀума цхьатера даьхни ду. Цундела соьмехьа даккха деза, готтур цхьа ца торийла яцахь, и шо чекхдолчохь дагардина шен закатан даьхни дӀадалар ваджиб ду бусалба стаганна тӀехь.